Eçé cirik ziyán asé yíanoré zulme azim buli hoiyé. Tóile bondaye cirik gorédde óile yían Allar hókkor mazé bondar fokkóttun zulum. Dui nomboror mazé zulmun bainal abdi wa nafsihi. Dui nomboror mazé bondaye nizor loi uggúa zulum gorá. Íba óilde Allah zedún niki mana goijjé dé ciz ól asé monhiyat, zedún mana goijjé dé ciz ól asé beggílin goríyoré, guná goríyoré, nizoré nize de asé jahannomi banadde, Allar azab adde, Allar guccár, Allah Robbul Alaminor sázar mustahek banadde, yían óilde zaré te zulum gorédde. Mumen bonda bondi ól, tuáñra Allaré gafel buli no thaijjó, Allattún zalem óle zulum gorédde iínor hóbor nái eén no thaijjó. Allah Robbul Alaminottún goflotir nofi goríyoré hotá yían hoitó saádde, Allah Robbul Alaminor elóm muhit, Allar elómor baire hono ciz nái, fura kayenat, fura zogot Allar elómor ehátar bútore. Ar tuáñrattún ze ekkán nisiyan zuhul tari ó, yían Allah Robbul Alaminottún tari no. Allar elóm ziyán asé yíanor bútore fura ciz. Tóile zalem óle zulum gorédde iín Allar elómor ehátar bútore asé. Ar Allah Robbul Alaminottún foraibó de héen no, Allattún nisiyan tari no, Allah Robbul Alamin alim, Allah hobir. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Zalem óle zulum gorédde, iínor hóbor Allattún nái, eén mone no goijjó, eén no thaijjó. Toi tháile entekam kiyá no lor, taráttun bodola kiyá no lor? Allah Robbul Alamin Kurane Korimor mazé formar, إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Ó añár bonda bondi ólle, añár Habib, janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, tuáñra entekam zoldi no loidde yíanor mazé ocánti no óiyo, cánti ói zogói. Aññí ítararé ehón ehón nogot nogot sáza no didde tinnán hékmot asé, mufassirin hozrat óle lekédde. Ek nomboror mazé ítara zalem ól, Allah Rohmánur Rohím hísabe tará honó añár dorbaror mazé zulum bec gorí felaiyí, ó Allah, añáráre maf gorí do, en hoiyóre honó ruju gorénne sár. Dui nomboror mazé mor muhtarom buzurg bar dustó, Allah tabaraka wa taala e taráre bec dhéil diyóre, taráre kosúri bec gorá bái, Allah wahdahu la sharika lahu taráre mozbut gorí dóribolla. Tin nomboror mazé taráre sáza nakes babe no, bec gorí sáza, ítarar azzú more fán gorí sáza dibolla buliyóre Allah wahdahu la sharika lahu taráre nogot nogot no dórer. Etolla zulumor tin kisim asé. Ek nomboror mazé zulmun bainal abdi wa rabbihi, uggúa bonda de Allar dormiyanor mazé zulum, bondaye Allah wahdahu la sharika lahure zulum goré de, zulum Allare bondaye keéngorí goré de, innaz zulma la shirkun azim, innash shirka la zulmun azim. Hózorote Lukman Hákim nizor fuaré nosíhat goijjé. Eçé cirik ziyán asé yíanoré zulme azim buli hoiyé. Tóile bondaye cirik gorédde óile yían Allar hókkor mazé bondar fokkóttun zulum. Dui nomboror mazé zulmun bainal abdi wa nafsihi. Dui nombor mazé bondaye nizor loi uggúa zulum gorá. Íba óilde Allah zedún niki mana goijjé dé ciz ól asé monhiyat, zedún mana goijjé dé ciz ól asé beggílin goríyoré, guná goríyoré, nizoré nize de asé jahannomi banadde, Allar azab adde, Allar guccár, Allah Robbul Alaminor sázar mustahek banadde, yián óilde zaré te zulum gorédde. Tin nombor mazé zulum óilde zulmun bainal abdi wa gairihi. Ar uggúa zulum óiye dé nize adde ar oinno zonor dormiyanor mazé zulum, nize ar zonoré zulum gorá. Hozrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam morze moutor mazé memboror uore boiyóre uggúa kútba diyé dé, héçe hoódde, "Ó mor sáhabaye keram ól, mui zodi tuáñrare honókiyóre zodi ekká zulum goijjóm dé ói táile, honókiyóre honókkan zodi dil hala goijjóm, mon hala goijjóm dé ói táile, aziya mui Muhammador jisim yián tuáñrar hawala, honnúa asó, tuáñra hendilla manúic táile uçó sai." Ettór mazé Hozrote Ukkasha bin Mihsan rodiyallahu anhu hoódde, "Ya Rosulallah, añí así," en hoiyóre tiyagi goi. Hozrote sáhabaye keram óle sógor faní sári di, "Ya Rosulallah, onottún honó ocánti ówa foittó no, onor de asé ziyán niki kesas, e Ukkashaye loibolla buli sar." Ettór mazé mor muhtaram buzurgo bar dustó, e mor muhtaram buzurgo bar dustó, nobi sábe hoódde, "No, añí goijjí dé yián añáttun de asé hámaka kesas añáttu lowa foribó." En hoi lasottún Hozrote Ukkasha rodiyallahu anhu nobi sábore hoódde, "Ya Rosulallah, onor de asé jubba ba tuli félo," en hoi mohor nobuwotore cuma diyé. Hotá yián hoitó saidde, Allah wahdahu la sharika lahu nobi sábor guná ói táile foijjonto maf goijjé dé, héen uggúa hástiye duniya yiánor mazé Allah Robbul Alaminor dorbaror mazé zaibar age age, Rofike Ala loiyóre lahek óibar age age, nizor ummotottún foijjonto maf sai féler. Etolla Allah wahdahu la sharika lahu fottí ekzonoré nize zodi ar zonoré zulum goijjí dé ói táile, Allattún maf sai félai, ar mozlum ziba asé ibattún zaiyóre añára maf sai félai, noóile ibar ahwa sari Allar dorbaror mazé sát tobka asman façiyóre Allah wahdahu la sharika lahur dorbaror mazé zai mozlumor ahwa sariye Allar hañsé foriyad goríbo. Allah wahdahu la sharika lahu beggúnoré, añára to sóhi manar uore mozlum, abar añára uggúa bútore bútore zulum gorídde ezzone ar ezzonoré, zamaiye bouwore, endilla de asé ezzone ar ezzonoré zulum gorídde, abar mozlum zalem boni zargói. Allah wahdahu la sharika lahu fottí ekzonoré zulum goijjí dé ói táile duniyaittún bidai loibar age age Allar dorbarot maf saibolla, hukukul ebad hísabe mozlumottún maf saibolla Allah beggúnoré toufik nosib formok. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.